Привет всем! Сибдей Том с вами, с хакасским языком, с бытовым хакасским языком. Ну вот, я сейчас иду на работу и хочу пояснить следующую идею, что я дохожу до работы. Вот до работы я иду пешком. Осталось тут немножко. Как мне выразить, что вот-вот я сейчас дойду до работы? Или дохожу до работы? Ну, в хакасском языке можно сказать так. Мин тоғысха чит парим. Чит пар — достигни, дойдя, доходя. Чит пар. Чит парим. В настоящее время я дохожу. Мин тоғысха чит парим. Тоғысха — на работу. Тоғыс — работа, ха — это процесс, куда я иду. Это не здание, это не объект, а именно явление, чем я занимаюсь. Тоғысха. Мин тоғысха чит парим. Мин тоғыссар парчам. Это одно выражение, мы об этом говорили. Посмотрите в других видео. Мин тоғысха парчам, я иду на работу. И когда я вот скоро-скоро окажусь у порога входной двери, я уже скажу: «Мин тоғысха чит парим». А когда уже дойду, я скажу: «Мин тоғысха читтім». Я дошёл до работы. Мин тоғысха читтім. Достиг. Я. И вот этот глагол «читтім» можно употреблять в значении «достиг цели», допустим, да, чего-то. Мин читтім. Мин сағысха читтім. Я дошёл до мысли. Мин пу сағысха читтім. Я дошёл до этой мысли. Ну и вот сейчас я завершаю видео и говорю: «Мин тоғысха чит парим». С вами был Сибдей Том с глаголом «чит пар», достигни.